Armsad sõbrad, tänase evangeeliumi me leiame Luuka evangeeliumi 10. Peatüki algusest. Tegemist on järjega 9. peatükile, mis käsitleb Jeesuse jüngriks saamist ja seda, mis sellega kaasneb. Ning meie tänases evangeeliumis kõneldakse sellest, kuidas Jeesuse ümber oligi kogunenud päris palju neid, kes tahtsid teda järgida, kes tahtsid olla tema jüngrid, ning ta valis nende hulgast või määras nende hulgast terve suure arvu ja saatis nad välja kuulutama Jumala riiki. Ma loen kõigepealt selle evangeeliumi teksti ette ja siis toon esile mõned salmid, mida ma tahan omalt poolt veidi kommenteerida. Aga pärast seda määras issand veel 72 ja läkitas nad kahe kaupa enese eele igasse linna ja paika, kuhu ta ise tahtis minna. Ta ütles neile, lõikust on palju, töötegijaid aga vähe. Paluge siis lõikuse issandat, et ta saadaks töötegijaid välja oma lõikusele. Minge! Vaata, ma läkitan teid kui lambaid huntide sekka. Ärge kantke kukrut ega pauna ega jalatseid ja ärge teretage kedagi teel, aga kui te astute kuhugi majja, ütelge esmalt rahu olgu sellele kojale. Ja kui seal on rahu laps, siis hingab teie rahu tema peal, aga kui ei ole, pöördub rahu tagasi teie peale. Aga jääge samasse majja, sööge ja jooge, mis neil on, sest tööline on oma palka väärt. Ärge käige ühest majast teise. Aga kui te lähete kuhugi linna ja teid võetakse vastu, siis sööge, mida teile ette pannakse, ja tehke terveks sealsed haiged ja öelge neile, Jumala riik on teie lähedal. Aga kui te lähete kuhugi linna ja teid ei võeta vastu, minge välja selle tänavaile ja öelge, ka tolmu, mis teie linnast meie jalgade külge on hakanud, pühime teile maha. Ometi teadke, et Jumala riik on lähedal. Ma ütlen teile, Soodomal on sel päeval hõlpsam põli kui tollel linnal. Nagu ma ütlesin, ma tahan tuua siit esile mõned salmid, ja neid omalt poolt kommenteerida. Ja esimene nendest salmidest on Jeesuse lause, tema kõige esimesed sõnad jüngritele, keda ta välja läkitab. Minge, vaata, ma läkitan teid kui lambaid huntide sekka. Mida need sõnad tähendavad? Ma usun kõige lühemalt, võime seda väljendada nõnda. Maailm on kuri või vähemalt täis kurjust. Vahel öeldakse, et miks piiblis eriti vanas testamendis on nii palju kurjust ja vägivalda? Minu vastus sellele küsimusele on, sest selline meie maailm alates patulangusest paraku on. Maailm on kuri või maailm on täis kurjust. See ei tähenda, et Jumal oleks maailma kurjana loonud. Jumal ei taha kurja ega ole seda loonud, vaid kuri on tekitatud sellest või tuleneb sellest, et inimesed ei hooli Jumalast, ei hooli teistest inimestest, ei hooli sellest, mis on õige ja hea, vaid tegutsevad isekatest motiividest lähtudes teisi inimesi enda alla suruda püüdes või koguni jalge alla tallata püüdes oma eesmärkide saavutamiseks vahendeid valimata. Miks Jumal seda lubab? Sellepärast, et Jumal on armastus
Jah, see kõlab paradoksaalselt, kuid tõde on see, et Jumal lubab kurjust sellepärast, et ta on armastus. Sest tõelise armastuse juurde ei saa kuuluda sundust. Tõeline armastus on võimalik ainult siis, kui sellele, keda armastatakse ja kellelt oodatakse vastu armastust, jäetakse vabadus. Armastus jätab teisele vabaduse ning vabadust on paraku võimalik ka kuri tarvitada. Me teame seda väga lihtsategi asjade puhul. Me teame, et kui vanemad näiteks jätavad oma lastele vabaduse otsustada ise oma elu, oma asjade üle, no näiteks kõige lihtsam, kui vanemad ei kontrolli oma laste koolitööd, vaid tahavad, et nad teeksid seda vabalt ise, siis reaktsioon sellele vabaduse andmisele võib olla kahesugune. On neid lapsi, kes kasutavad seda vabadust õigesti, kes näevad seda isegi motivatsioonina, julgustusena vastutada ja teha seda, mis on hea ja õige, ning on neid, kes kasutavad seda vabadust kurjasti, kes ei tee seda, mida nad peaksid tegema, mida neilt oodatakse. Kas vanemad on selles süüdi? Jah, vanematelt nõutakse järelevalvet, vanemad peavad oma lapsi kasvatama ja juhatama, see tähendab, et nad peavad ka oma laste vabadusele piirid seadma. Aga kui keegi kasvataks oma lapsi ilma igasuguse vabaduseta, siis see inimene ei saaks kasvatada vastutustundlikke ega täisväärtuslikke inimesi. Ja nii on ka Jumalaga. Ta annab meile inimestele vabaduse. Ta valvab meie üle, ta seab meile piirid, ta annab meile teada, mis on hea ja mis on halb, mis on õige ja mis on vale, aga ta ei võta meilt ära vabadust, sest ta tahab, et me õpiksime vabalt tahtma ja tegema seda, mis on õige ja hea, ning loobuma sellest, mis on vale ja halb. See on armastuse paradoks ja nagu ma ütlesin, ei kehti see mitte ainult Jumala armastuse, Jumala ja meie suhete puhul, vaid ka kõige lihtsamates inimsuhetes. Ja paraku on selle tulemuseks see, mida me enda ümber näeme, see, et maailm on kuri või õigemini, maailm on täis kurjust. Ja just seda mõtleb Jeesus, kui ta ütleb oma jüngritele, vaatam, ma läkitan teid kui lambaid huntide sekka. Aga ta ütleb siin veel midagi. Ta ei ütle oma jüngritele, et saage teiegi huntideks või käituge, toimige nende sarnaselt. Ei, tema jüngrid peavad käituma nii, nagu on hea ja õige. Hoolimata sellest, et neid ümbritsevas maailmas on nii palju valet ja kurjust, ning neid tihti peale just nimelt vale ja kurjusega koheldaksegi. See kehtib meie kõikide puhul. Mitte ainult nende 70 või 72 jüngri puhul, kelle Jeesus välja läkitas, vaid meie kõikide puhul. Apostel Paulus ütleb ka, et ärgem tasugem kurja kurjaga, vaid võitkem kuri ära heaga. Me ei tohi lasta kurjal ennast kaasa haarata, mõjutada, enda sarnaseks muuta. Me peame jääma nendeks, kellena Jumal tahab meid näha kõigest hoolimata. Aga ma rõhutan veel kord, Jumal ootab ja tahab, et see oleks meie vaba valik, et me oleksime sellega ka ise nõus,
sest me oleme ära tunnud, et see on hea ja õige. Jumal ei sunni meid. Ja Jumal ei pane meile kätte ette ka siis, kui me otsustame teisiti, kui me andume kurjale. Ja lõpuks see käe ette panemine tuleb, see piir tuleb, siis kui meie elu siin maa peal lõpeb ja siis me peame seisma Jumala kohtu ees ja talle oma valikutest aru andma. Aga parem on see, kui me juba praegu siin teeme õigeid valikuid, mitte sellepärast, et me kardame karistust, mitte sellepärast, et me oleme sunnitud, vaid sellepärast, et me tahame. Et me tahame elada õiguses, headuses ja armastuses. See on ainus inimväärne elamise viis. Kui Jeesus nüüd jätkab, siis ta ütleb oma jüngritele, mitte kohe, aga veidi hiljem, mida nad peavad nendele inimestele, keda nad kohtavad, kelle kotta nad astuvad esimese asjana ütlema. Ta ütleb, aga kui te astute kuhugi majja, ütelge esmalt rahu olgu sellele kojale. Ma arvan, et see on väga hea juhis, kuidas käituda keset seda maailma, mis on täis kurjust, kus inimesed teevad niivõrd palju valesid valikuid, kus nii tihti otsustatakse hea asemel kurja, õiguse asemel ülekohtu kasuks. Rahu olgu sellele kojale. Ma arvan, et see on tähelepanuväärne, et see on esimene asi, mida Jeesuse jüngrid peavad inimestele soovima. See tähendab, mida ka meie peame neile soovima, kellega me kohtume. Ja see on tegelikult väga praktiline soovitus, mida ma siin kohal kordan, mida ma siin teiega jagan. Kui te lähete kellelegi külla, siis tehke nii, nagu Jeesus ütles oma jüngritele. Öelge rahu olgu sellele kojale. Tegemist on muidugi eriti Lähis-Idas juba ajalooliselt tavapärase traditsioonilise tervitusega, mida võib-olla väga sageli isegi ei teadvustata või ei mõtestata. Nii nagu meie ütleme eesti keeles tervist või tere, me ei mõtle ju tavaliselt, et me tõepoolest sõna otseses mõttes sellele inimesele, keda me nõnda tervitame, tervist soovimegi. Ja küllap samamoodi võib olla ka nendes maades, kus tavapärane tervitus on rahu olgu sinuga või rahu olgu teiega. Me teame, me oleme seda kuulnud araabia keeles assalamu aleikum või heebrea keeles shalom alachem. Aga sellegi poolest, kuigi see on selline tavapärane tervitus, seda tasub siiski korrata. Ja see soov peab olema siiras, see peab tulema meie südamest. Minu meelest on muidugi väga kurb ja eriti irooniline see, et seal, kus selline tervitus on tavapärane, igapäevane, Lähis-Idas, on mitte ainult sajandeid, vaid lausa aasta tuhandeid elatud peaaegu lakkamatus, vaenus ja sõjas. Kui kurb see on, kui kohutav see on. Ja mul on tõesti raske aru saada, kuidas inimesed, kellele see rahu olgu teile või rahu olgu sellele kojale, ongi igapäevaseks tervituseks, võivad täiesti külmalt küüniliselt käituda täpselt vastupidi. Ma usun, kõik on kuulnud sellest, mis toimub praegu viimastel nädalatel Iisraelis. Ja ma pean ütlema, et sõda sõjaks, kui sõjaväed seisavad vastastikku,
Ka seda on mul raske mõista, aga ma keeldun mõistmast seda, kui hambuni relvastatud inimesed, nagu neid nimetatakse võitlejad, lähevad kallale relvastamata inimestele, eriti veel noortele ja lastele. Ma ei nimetaks neid mitte võitlejateks, vaid ma nimetan neid haletsusväärseteks argpüksideks, kes ei küündigi millegi muuni kui kaitsetute, relvitute inimeste terroriseerimiseni. See on täiesti uskumatu, täiesti mõeldamatu minu jaoks. Ja nagu ma ütlesin, eriti muidugi selles kontekstis, kus igapäevaseks tavapäraseks tervituseks on rahu olgu teile või rahu sellele kojale. Aga kuigi ka seda tervitust nõnda pidevalt kuritarvitatakse, peame meie ikkagi neid Jeesuse sõnu tõsiselt võtma ja püüdma seda juhtnööri järgida ning seda mitte ainult sõnades, vaid kogu oma olemusega. Ühelt poolt kogu selles vägivallas vaenus, argpükslikus kaasinimese terroriseerimises on võetud kokku just kui kogu inimkonna kahetsusväärne, traagiline ajalugu. Teiselt poolt aga selles tervituses, rahu olgu teiega või rahu olgu sinuga, on kokku võetud, peavad olema kokku võetud kõik head soovid, millega me teise inimese poole pöördume ja tema juurde tuleme. Pidades meeles, et see rahu, see tõeline rahu, ei tulene, ei lähtu mitte meist, vaid on Jumala and, Jumala kingitus. Ja me teame, Uus Testament ütleb meile, kes on meie ja kogu inimkonna ja kogu maailma rahu. See on Jeesus Kristus, meie õnnistegija, kes on lepitanud meid Jumalaga, pesnud maha meie patud, kustutanud meie süü, kinkinud meile rahu meie loojaga ja kes ainsana teeb võimalikuks ka rahu loodute vahel. Järgmine salm, mille ma tahan esile tuua, on ja kui seal on rahu laps, siis hingab teie rahu tema peal, aga kui ei ole, pöördub rahu tagasi teie peale. Rahu tuleb soovida absoluutselt kõigile, ka neile, kes vastavalt sellele vägivalla ja vaenuga. Paraku on nii, et kui me ka soovime kõigile head ja rahu, siis ei pruugime kõigilt saada seda sama vastu. Aga nagu öeldud, see ei tohiks meid muuta. Kuri ei tohi meid mõjutada ega muuta. Meie peame seisma ikkagi selle eest, mis on hea ja õige, ning kuulutama rahu ja armastust. On neid, kes võtavad meie rahu ja armastuse soovi vastu. See on imeline tõotus, mis näitab, et meil on võimalik tuua muutus meid ümbritsevasse maailma. Aga seda ainult siis, kui me ise elame rahus, kui me ise ammutame Jumala rahust ja armastusest. See on võimalik. Meil on võimalik olla nii rahu nõudjad kui rahu toojad. Aga me peame alati arvestama ka sellega, et on neid, kes ei võta seda vastu. Ent seegi ei tohiks panna meid meelt heitma, see ei tohiks muuta meid jõuetuks, kuna me teame, me ju teame, et see, mida me inimestele soovime ja teeme, on õige ja hea. Kui sa oled teinud midagi, mis on hea ja õige, ja seda ei tunnustata, seda vastu ei võeta, sellele vastatakse võib-olla viha ja põlgusega, mis sellest? Sina oled ju teinud seda, mis on hea ja õige. Ning viimaks
ütleb Jeesus, aga kui te lähete kuhugi linna ja teid ei võeta vastu, minge välja selle tänavaile ja öelge, ka tolmu, mis teie linnast meie jalgade külge on hakanud, pühime teile maha. Ometi teadke, et Jumala riik on lähedal. Ma ütlesin, et me peame alati ja kõikjale viima rahu, headust ja armastust. Jumal tahab, et me teeksime kõik endast oleneva selleks, et täita seda ülesannet, mille tema on meile annud. Olla tema armastuse sõnumi viijad. Olla tema rahu ja lepituse vahendajad. Ent Jumal teab ka, et meie võimalustel ja eriti meie võimetel on piirid. Ning ta ei nõua meilt mitte kunagi enamat kui seda, mis on võimalik, kui seda, milleks me oleme suutelised. Ja me peame ka ise olema realistlikud ja toimima igas olukorras adekvaatselt. Kui meid kuskil vastu ei võeta, siis ilma muidugi, et me oma sõnumit muudaksime või seda salgaksime, me peame olema valmis edasi minema. Minema edasi teiste inimeste juurde, kes samamoodi seda sõnumit vajavad. Ja kelle hulgas samamoodi on neid, kes võtavad selle vastu ja neid, kes ei võta, kes selle tagasi lükkavad. Me ei tohi mitte kedagi jätta ilma Jumala armastuse sõnumist sellepärast, et kuskil kellegi poolt ei ole seda vastu võetud. Me ei tohi lasta ennast muserdada. Me ei tohi lasta saada kurjal võitu ka see läbi, et me loobume headuse ja armastuse tegemisest ja kuulutamisest. Me peame kurja ära võitma ka oma kindla meelsuse kaudu. Ja isegi siis, kui meil ei lasta niisama rahuga minna, vaid me peame oma usu, oma missiooni, oma issanda pärast kannatama. Me peame olema ustavad, pidades meeles, et see ei ole mitte meie isiklik missioon, vaid me oleme inimeseks saanud Jumala kaastöölised, tema lunastusmissiooni täitmisel. See on imeline kutsumus, aga see on ka tohutu suur vastutus, mille kandmist Jumal ootab meilt, mitte meid sundides, vaid meile, nii nagu ma ennist rääkisin, selleks vabadust andes. Aga me peame ära tundma, kui meil on aeg edasi minna. Siiski ei tohi me mitte kuskilt, mitte kellestki lahkuda viha, põlguse, paha meele sajatamisega, vaid peame jätma ka neile, kes meid ja meie sõnumit vastu ei võta, avatud ukse ja lootuse, kinnitades neile, nagu Jeesus ütleb, et kõigest hoolimatta, isegi hoolimatta nende vastupanust, koguni vaenust ja vihast, on Jumala kuningriik tulnud ka nende juurde. On ikkagi nende juures, nende lähedal ning neile avatud ja kättesaadav. Selleks on Jumala ainusündinud poeg saanud inimeseks. Selleks on ta ennast kogu inimkonna lunastuseks ristisurma annud. Jumala riik on tulnud. See on avatud absoluutselt kõigile. See on endiselt avatud ka neile, kes on selle tagasi lükanud, selle kutse sinna riiki tulla ja seal igavene elu leida. Ning meie kutsumus, meie ülesanne on seda sõnumit kuulutada ning sellest muidugi mitte ainult oma sõnadega, vaid kogu oma eluga tunnistust anda, eluga õiguses, headuses ja armastuses, mis on paraku
ja peabki olema kontrastis selles maailmas nii sageli võimust võtva kurjusega. Peaasi, et me ei lase kurjusel ennast ära võita, vaid oleme valmis selle Jumala armu abiga ise headuse ja armastuse läbi ära võitma.